Ida bibi gondrong di meler gati solah. Eh, deh gitu. Eh, deh gitu. Pak jalan. Terus Pak jalan ten nyidang lewat kéweh. Sané mangkin saking nomor 4 kantos nomor 6. Gasan nomor 4 kantos nomor 6. Maju. Raris asep tangan kalih, munggah tangan puyung, durus munggah. Om. Ané mundut tigasan, ning duur tigasané muspan nggih. Kalanturang pamuspan drué antuk sekar ling linggih Ida Betara Surya Candra nglungsur pangupasaksian. Sekar munggah. Param Jyoti. Teja Namo. Pangkaja Madiasti Baskara Namo Namah. Om Rang Ringkah Param Ida Surya Candra Namah. Om. Kalanturang malih pamuspayan drué masrana antuk sekar ling linggih Ida Betara Sang Hyang Tri Purusa Sakti. Sekar munggah. Warna Bhagawan Agni Brahma Wisnu Maheswara Santitem Moktitem Raksananca Bisarukem. Om Anggung Anggung Pardi Amarta Namah. Om. Kalanturang malih pamuspan drué masrana antuk wangen utawi sekar ring linggih Ida Betari Sang Hyang Ibu Pertiwi, ngraris ring linggih Ida Betari Dalem, nyatiak pamargin upacara nglungsur jiwa pramana. Sekar munggah. Om Preti Sariran Dewa Catur Dewa Maha Dewi Catur Asrama Batari Siwam Bumi Ibu Dewi. Om Pakulun Paduka Batara Buddha Surya Candra, Pakulun Paduka Batara Sang Hyang Tija Sakti, Pakulun Paduka Batari Ibu Pertiwi, Pakulun Paduka Batari Dalem, kalih Paduka Batara Batari, malingga kiri-kiring kayangan Puri Dalem, puniki manusanira badak tangkil ngaturaken pangwangi bakti, pangwangi baktin manusanira ikrama dadi panemas ngalungsur jiwa pramana aryaning dadi panemas pacang ngamargiang upacara hata tiwa pangabenan ring rahina pangabenan tanggal 8 Merakih pinanggaling Rasi tanggal 3 sasi 4 Isaka 1945 iki raruntutan pamargin upacara pangwangi baktin manusanira manawa wénten kirang luputipun dén Agung sinampuranan apanakedék katuranipun Agung pinlakunipun. Ipun amalaku kadirgayusan karahajengan. Kalih tan katama danda lara roga sebel kandel, tan keneng bujar alit. Tan keneng iped ala, tan keneng daut sangkala, tan keneng pupa derawa di paduka Batara Hyang. Ayo wardi ayo wardi wardi prana putra sriyam dharma santana wardi santuta putra wardayam. Pun. Kaping untat, muspa mamuyung lungsur wara nugraha Ida, ngraris ngaturang parama suksma ring linggih Ida. Durus, munggah. Anugraha manoharam Dewa Dasa Nugraha. Arcanam sarwa janam namo sarwa nugraham Dewa Dewi Maha Sidi Yajnangga Nirmala Makam Laksmi Sibito Dirgayu Niruli Demi Suka Warditya. Om Ang Anugraha Manohara Jananaya Namah. Om Sampurna Namah. Om Santi, Santi, Santi. Om. Pun, puput. Sang mangkin sané mundut tigasan, muspa angga-angga. Muda dia. Om Pakulun Paduka Batara Dalem, Pakulun Paduka Batara Dalem, Ulun Paduka Batara Batari, Iti Ulun Paduka Batara, Wekasna wekasang bakti memang sanjaya manawa wénten kirang luputipun dan agung sinampuranan, Sang Paduka Batara Batari misen sesepurayan kalelebang Paduka Batara Batari, malih genep alungguh alungguh rikala. Om Dewa Suksema Parama Sugih. Urusan kedunan.